Seo loion a thuair mí bhain eile an-diugh agus ha gach feirniú seoirse de Mionnt. Seo lemon mint agus basil mint, Moroccan mint agus Korean mint. Agus fiúin nas abhaisteach ha spearmint agus peppermint ann. Agus cuideach in dhéir seo Japanese mint agus bead a chlach gur sean Lios. Nis sé an uver a cheannich mí tóir for seoirse de Mionnt sé goromigéirí barach ge seo a bhí as a gadi. Ha apple mint ac ma fas mar ha, sa ha dearnah fíorfa a nu na droch loion. Nis sé ha dí-armsa lusan a ha látir agus brúdul agus cumasach sesu a nu na droch loion as a gadi seo. Fa a gén seo go bhí seo fascama an a talú ha book agus ha lani sacam sa go bhfuil a leid sin acam. Nis sé han lús bhí fás an a compostable pocht agus ha sin is tín go jerry an féimeice, so féime mí glósad an lús héin is deach go pocht úr. Ach cuideach híisiú na runner seo a ha tín far an túh agus ha sin na pís an hamidal gearrig rianamh lús úr. Seo díreach multi-purpose compost ach ha mér cúristeach slow release fertilizer. Ha sin díreach a céalaí gan bí bíag ann sean na plantrí sin úr na a ha féimachcha. Agus ha mé cínteach ha mint a chánaí car an brúdul haine le féimach cús sensitive care a cha féimeall bicin cuiteachí. So ha mé dochas leis go bhíad ans na pochtin seo sean úne gan bí bíag go deor ann jaibh. Ha fréhan a fás an pís fan túh seo mar ha. So a sin seachtain jaibh ha seo an taine mar an pís seo sé nód. Nis sé ha nód díreach a céalaí áte far a bhfuil fás a tachirst. So úrnan bí dúileach in na tín van nód agus úrnan ile bí fréhan ann. So ha mé delegarí an pís seo díreach a sin gus nach bí pís ann ha rá ata agus nóir sin ha mé delegarí a ríist a seo. Agus seo an lús úr déisiúil sean cúristeach chun fóchtteacham. Ha mí féin tóir de na root cuttings inist fá in seoirse pís a bheith stopig amach fáin túh. Agus inist ha mí dal cúrseo isteach go pocht úr agus nóir sin bí mí gabhfuil díreach cutting na a bharach fá suas ag a bhulach fá stem cutting. So seo a ríos díreach compost, multi-purpose compost agus bhí seo tuairst bíag agus barach grúmar sean fás. So leis sin ha mí dal a gearrig staia seo, un snip, agus ní míon un rutar an túh seo. Díreach mún nód, mar sin, agus fáca mí an lús seo inist, agus ha mí dal tuairst na dúlaach an bhain túh, cúm mí sin sean copan tí, agus bí mí cuideach a gearrig in flúr, so ha mí deach dal isteach a seo. Agus ha mí dal inist cúr seo isteach chun compost agus fásí sin inist ha mí dochas mar lús úr. Ha iontach fá an lús seo ha mí féin 5 lúsan úr. Nis sé stácha nach bí thuilaginiu a gabhal agus leis sin nach bí 5 lúsan úr ach le Mionnt hána odds ma. Féimi mí gra sé propagation agus a gabhal cuttings de na rutan a searlam bhí dearnamh as a gadi. Ha rudagin draíoch go bhfuil na rutan seo fás fá géig díreach fá lús héin. Sa mé cháníos munig na chéil sin clever go bí na lúsan cumasach seo dheanamh. Agus le Mionnt sé de na lúsan a seaar agus is siimplí agus is furiste rianamh.